so krass geil finde, ist die, diese sardische Gastfreundschaft, wo du das Gefühl hast, einfach kein Tourist zu sein, sondern zu Hause. Und vor allem das Essen ist phänomenal. Je saurais pas expliquer la nature ou l'intensité du sentiment qui me lie à cette île, mais c'est comme si une soif de connaître ou de voir s'était emparée de moi. We've discovered a corner of paradise for us and for him. It's really an incredible place. Difficult to put into place how peaceful this place is. You know, you have to really be here to experience it. Hace dos semanas que llegué y de que estoy aquí, cada día fue diferente del otro. Siempre hay algo nuevo que hacer, que descubrir. Solo hay que dejarse llevar por el viento. This place is magic. It's all so exciting and fascinating. Das ist halt der perfekte Ort für einen Heiratsantrag. Wer könnte vor so einem Naturschauspiel Nein sagen? C'est l'île des extrêmes. On passe de plages bondées et pleines de vie à des villages presque inhabités. Des lieux imprégnés d'une atmosphère ancestrale. C'est comme si le réel et l'imaginaire s'unissaient dans un temps suspendu.